Jumendisain värav 22. Puhas südametunnistus võrdub puhas elu. Tegemist on ühe erakordselt ilusa energiaga, mille osas ma ei ole üldse ükskõikne. Mul on endal kaardis ripakil 12. värav, mis on aktiveeritud nii Veenuse kui ka Kironi poolt, mis tähendab seda, et vastasvärava kvaliteedid ja vastasväravaks on 22, on minu enda jaoks hästi olulised ja värav 22 on hästi mitmekülgne, hästi mitmetahuline ja ma tean juba ette, et ma püüan püsida konkreetse asjakohasena ja mitte väga-väga sügavustesse minna, vähemalt mitte praegu siin ja täna, aga see selline ausus iseenda vastu. Et tegemist on erakordselt ilusa, naiseliku, targa, kuningannaliku, ma olen ise seda 1222 kanalit kõige enam nimetanud selliseks tõeliselt kuningannalikuks energiaks. Ja väga tihti sellele viidatakse ka kui jumalikule naiselikkusele või siis jumalikule emalikkusele. Et kurivõõras ema on ka siin muide varju poole peal. Aga sinna ma alles jõuan hetke pärast, et selline kuningannalikkus ja mitte võib-olla sellises võtmes, nagu tänapäeval naisarhetüüpides räägitakse, kuigi tegelikult, jällegi oleneb lähenemisest, aga vähemalt minu enda jaoks on 22 peitunud selline tohutult suur eneseaustus ja väärikus. Ja parimal juhul värav 22-ga on sul võimalik ja ka tervikkanaliga ja tegelikult ka ripakil värav 12-ga. Ja tegelikult ka värav 22 transiidi ajal on meil kõigil võimalik seda kogeda ja puhastada see südameruum ja avada oma süda elule ja teistele inimestele. Ehk siis puhta südamega külvata uusi seemneid, aga sinna ma jõuan ka alles hetke pärast. Kuhu ma tahan tagasi tulla on see, et see selline eneseväärikus ja eneseaustus ja sellest ennast väärtustavast ja ennast austavast emotsionaalselt avatud kohast. Ainult sellest kohast on võimalik austusega kohelda ka teisi, kohelda ka maailma enda ümber. Värav 22 parimus väljenduses austab elu pühadust. Ja kuna, mina ise ka on ju, et kuna mina olen osa elust, siis austamata ennast, ma ei saa austada elu. Ma ei saa austada ka teist, kui ma ei austa ennast. 12-22 ja eeskätt 22. värav ja need kõige sügavamad emotsionaalsed ühendused, see selline südamest südamesse, see, kus tegelikult on nagu nii suur lähedus, et justkui vorm kaob ära, seda muide ka seksi võtmes, et see kõige sügavam emotsionaalne avatus sünnib just siin. Ja kui me ei tee seda avatud südamega, kui meil on midagi varjata, kui me hoiame midagi tagasi või meil on taustal mingisugused ebasiirad kavatsused, siis seda intiimsust ei teki, seda avatust ei teki. Siin jääb see ebaehedus sisse. Ja see sama ebaehedus, eos juba sa külvad hirmuseemneid ja teadagi, mis sealt siis kasvama hakkab. Et värav 22 on hästi tugevalt, jällegi vaatame, kus kohast see tuleb, on ju, 39-55 ja kogu see ohvrimeelsus ja see sagedusliku resonantsi maailm. Ja 12-22 on manifesteeriv energia, mis tähendab seda, et siin ei ole küsimus sõnades ega tegudes, vaid küsimus on selles, et millise energiaga on need tehtud. Millise kavatsuse, millise emotsionaalse seisundi, kas puhtuse või ebapuhtusega sina tegutsed? Millega on laetud sinu sõnad? Millega puudutad sina maailma enda ümber? See on see, mis loeb. Ja tegelikult 22. värava transiidi ajal on meil võimalik saada teadlikuks sellest. Värav 22 on hästi tugevalt seotud karmaga ja naljakas on see, et karmat me endiselt peame karistuseks. Tegelikult minu vaade jällegi 12. värav, Veenus. Ja ka Kiron, mida külvad, seda lõikad ja sageduslikul tasandil. Et nii kui sa ebapuhtast kohast midagi külvad, siis
võib juba ette aimata, millist vilja sa saad, on tegelikult minu meelest täna on väga hea, et karma manifesteerub küllaltki kiiresti, noh sisuliselt hommikul annad jalaga kutsikale ja pärast lõunal oled ise juba saanud jalaga, aga siis palju suurema jalaga. Et tegelikult Vara 22 on sellisel sügavamal spirituaalsel tasandil seotud ka meie esivanemate karma läbitöötamisega, ehk siis me ei tee seda kõike läbi ainult iseenda pärast, vaid ikka natuke nagu nende pärast ka ja teine pool on siis see, et Vara 22 ja kõik need muud pahandused, et kui sa vähegi usud inkarnatsioonidesse, siis kõik need muud pahandused, mis sa oma eelmistes eludes oled korda saatnud, siis ei ole mõtet väga tuhnida seal, vaid tuleb tegeleda tagajärgedega siin. Ehk siis põhjus-tagajärg seos elab siin. Ja põhjus-tagajärg mitte tegude tasandil, mitte sõnade tasandil, vaid energeetiliselt. Et kui sa oled teinud midagi, ja tegelikult teine pool on siin ka see, et kuna tegemist on hästi suure emotsionaalse tundlikkusega, siis põhjustades kannatusi teisele, kannatad sina ise ka. Ma usun, et eriti kui sul on 12 või 22 või tervikkanal, sa oled öelnud kunagi kellelegi halvasti ja seejuures tundnud ise ka seda valu. Et see on ka Vara 22 pärusmaa, aga kuhu ma tahan jõuda on see, et enese aus olemine iseendaga. See kõige nõmedam asi, mida me vahepeal ei taha üldse teha ja kui palju me põgeneme, kui palju me üritame vältida ja kui palju me teeme neid pain and pleasure tsükleid, ehk siis need valu ja naudingud ja nii kui on ikkagi see süke, mida rohkem ma sõltun tipu naudingutest, siis seda sügavamates valu ja kannatuste sügavikes ma ka ära käin, aga ausus endaga. Et ainus viis tegelikult midagi muuta on midagi muuta ja midagi muuta kavatsuse tasandil energeetiliselt. Meid on nii palju õpetatud, et muuda midagi, mida sa teed, muuda väljundit, tegele tagajärgedega. Tagajärg ei ole probleem. Selleks, et päriselt midagi muuta, tuleb pöörata pilk sissepoole. Tuleb pöörata pilk sissepoole. Selleks, et midagi muuta, tuleb midagi muuta. Ja selleks, et midagi muuta, tuleb alustuseks olla aus. Kus ma olen? Mis toimub? Mida ma tunnen? Millise kavatsusega ma tegutsen? Miks ma kellele midagi ütlen ja millist energiat minu sõnad ja teod kannavad? Ja kui ma ei ole omadega heas kohas, siis ainuke vastutustundlik asi siin on eemalduda, laadida oma akud ja tulla tagasi siis, kui sa oled heas kohas. Mina oma Vara 12-ga tegelikult täiega tean seda ja ma täiega, mul on küll emotsioonid defineerimata, aga ma tean, kui teravaks ja vastikuks ma muutun, kui mu enda selline aku on tühi ja kui ma võib-olla tunnen ka ennast emotsionaalselt tühjaks jooksnuna ja mul on Vara 39 ka ja ma võin siis olla nagu puhas vägivald ilusate sõnadega ja seetõttu ma olen õppinud eemalduma, et minu jaoks vaikus hästi aitab ja vaikus on ka koht, kus ma näen oma enda sisemisi teemaneid ja oskan endaga midagi ette võtta ja teine asi on see, et ka oma varasemalt nässu läinud külvi tagajärjed on hea ära taluda vaikuses, sellepärast et nagu me juba teame, siis vingumine siin selles energiaahelas loob resonantsi tasandil kõike seda, mille üle sa vingud juurde. Et vahetevahel me saame vastu näppe, elu eesmärk on meid õpetada, kasvatada, Vara 22 jumalik ema on ju, et kui me õpime, me saame uue võimaluse ja me saame teha teisiti. Et seni, kuni sa elad, sa saad midagi muuta. Seni, kuni sa elad iga päev, on see uus kevad, kus sa saad hakata teadlikult külvama seda, mida sa tahad, nii-öelda jutumärkides sügisel, a la homme või mõne päeva pärast lõigata. Karma on see, kui ma olen nii palju seda kirjeldanud, täpselt nii olengi kirjeldanud, sellepärast, et mul on kogemusi sellega, kus ma olen külvanud igasuguseid seemneid ja osa saagist on olnud täiega see, mida ma tahan ja siis nagu mingi teine osa saagist on siuke mingid väga kummalised maitseained ja mul pole õrna aimugi, mis asjad need on. Ma ei oska endaga mitte midagi peale hakata, need lähevad lihtsalt raisku ja ma tunnen ennast nii halvasti ja ma olen raisanud ruumi peenras ja ma tegelikult viskan ära ka mingi maltsa, mis potentsiaalselt on mingi väärtuslik maitseaine, aga ma ei oska sellega midagi peale hakata. Ja mis mind pani kunagi aastaid tagasi külvama kõike, oli siuke, nii äge, tundub nii äge, proovime kõike lihtsalt nagu nii äge, on ju.
et tänaseks ma olen aru saanud, et kui sa ikkagi tahad kasvatada porgandit, siis külva porgandiseemneid. Ja karma on muide see, et kui sa külvadki kevadel kurgiseemneid ja siis pärast oled pettunud, et miks ma sain tomateid. Või siis külvad igasuguseid seemneid ja võib-olla osa nendest seemnetest on kurgid, mis on sulle meelepärane. Ja siis on seal veel, ma ei tea, redist ja porgandit ja mingisugust kummalist maltsa, millega see ei oska mitte midagi peale hakata, aga mis võib-olla on mingi väärtuslik maitseaine. Igal juhul, mida külvad, seda lõikad sageduse tasandil ja siin on elu väga hea peegel. Praegu, kui sa kuuled seda 22. värava transiidi ajal, alustuseks, imelused naistepäeva sulle, kui sa naine oled, aga on väga hea aeg üle vaadata just nimelt välise sihukese vastukaja baasilt, et mida ma siis välja olen pannud, mis mulle vastu heliseb. Ja see on see koht, kus tuleb olla aus, sest me kõik eksime. Keegi meist tegelikult ei ole täiuslik. Ja värav 22 varju poole peal on, aga pakend on täiuslik. Värav 22 varju poole peal võib-olla kõige täiuslikum inimene ruumis. Kõik on ilus, rafineeritud, vaoshoitud. Kõik liigutused, kõik on just kui nagu graatsiline, kõik sõnad on täiesti õiged. Aga seal taustal ei ole seda ehedust. See pakend on laitmatu, aga sisu osas on nagu midagi ei ole päris see. Ehk siis, et ma näen, et kõik on nagu nii täiuslik ja nii ilus, aga ma tunnen, et kuidagi emotsionaalselt on, ei ole see. Värav 22 varju poole peal on see siuke tubli kodanik ja eeskujulik naine, mis iganes, ma ei tea, hea kristlane. Et need igasugused välised kõrge moraali raamid ja kastid ja tegelikult 22 on erakordselt kirglik energia. Ja selline energia, mis on tulnud siia selleks, et elada ja väljendada ennast ja luua ja puudutada väga tugevalt inimesi ja maailma enda ümber. 12-22 energiahel, come on, kui sul on 12 või 22 või 12-22, see on manifesteeriv energia, sa saad luua endale enneolematu elu. Ja see, mida sa väljendad, eriti kui sa väljendad seda puhtast südamest, see saab nagu nii palju tervendada teisi, see saab loksutada kollektiivi. Sinu looming saab päriselt muuta ja kujundada ümber maailma sinu ümber. See, mida sa teed, saab liigutada masse. Saab avada suletud südameid. Sinu sõnadel, sinu tegudel, sinu mõtetel, sinu loomingul on tohutu jõud. Ja see, millist jõudu see kannab, sõltub ainult sellest, millise energiaga sa seda kõike teed. Asi ei ole vormis, asi ei ole pakendis. Energia on see, mis tõmbab ligi ja loob selle resonantsi. Ja seetõttu ongi, praegu on nagu parim aeg, et üle vaadata, mida maailm mulle näitab ja mida ma olen loonud. Ja kui mulle ei meeldi minu looming ja mina olen selle loonud ja ma saan aru, kui võimas ma tegelikult olen. Päriselt ka. Kui me võtaksime nüüd kõik korra kollektiivselt ühe hetke ja saaksime aru, kui edukalt me loome kannatusi ja kui me vähemalt prooviksime sama edukalt luua midagi muud. Kas just hetkega, aga küllaltki kiiresti muutuks maailm meie ümber. Kõik, mida sa täna koged, eriti 12-22-ga, aga muidu ka. Aga praegu püsime kontekstis. Ma tahan, et see jääks sulle kõlama. Sina oled oma sõnade, emotsioonide, tegudega, tegemata jätmistega, oma seisundiga loonud selle, mida sa praegu koged. Sa oled looja. Mis tähendab seda, et sina saad ka muuta kõike. Ja see on minu meelest väga äge aus koht. Sellisest eneseaususe kohast, et okei, mina lõin selle ja mis pani mind seda looma? Kas ma tegin seda teadlikult või alateadlikult? Kas ma üldse oskan teisiti? Ja kui ei oska, siis on okei õppida. Mitte lihtsalt öelda, et ma ei oska, nii on alati olnud. Kui sa ei oska teisiti, õpi. Proovi. Kui on vaja,
siis tegele nende traumadega, kohtadega, kus sa ennast alla surud, pisendad, hoiad tagasi. Muide, värav 22 teises äärmuses on niisugune mühaklikkus ja hoolimatus. Ja niisugune täiesti suletud süda, mis tegelikult absoluutselt on kurt sellele, mida teised energeetiliselt ütlevad. Sõnade tähendusega energia seal taga on jumala eest, et ma ei kuuleks teiste kannatusi või kannatusi, mida ma teistele põhjustan. Et nagu ma enne mainisin, siis kuri võõras ema või siis selline avatud südamega kuninganna. Avatud südamega kuninganna hindab ja väärtustab ennast ja teenib ka oma inimesi. Mõtle, kui äge potentsiaal ja kui imelise kingituse oled sina endaga kaasa saanud, kui sul on Human Designi kaardis 12 või 22 või 12-22. Tegelikult mis tahes aktivatsiooniga oleme me saanud päris ägedaid kingitusi kaasa. Aga puhas süda, puhas südametunnistus võrdub ilus elu. Ja puhas süda ja puhas südametunnistus on teekond. See on teekond, samm haaval. Sa oled täna lähemal kui kunagi varem. Soovin sulle ägedat transiiti, ägedat seiklust. Kui sa kuuled seda nüüd 8. märtsi paiku, siis imeilusat naistepäeva sulle.